បាទជំរាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូខ្លីមួយទៀតដើម្បីបង្ហាញជូនដល់លោកគ្រូទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺតកតងជាមួយនឹងលក្ខណៈដូចគ្នាឬក៏ខុសគ្នារវាងគោលវិធីស្រាវជ្រាវបាទបរិមាណផ្សៃនិងគោលវិធីស្រាវជ្រាវបាទគុណវិស័យបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូមើលទាំងអស់គ្នាណាបាទអញ្ចឹងសួរថាតើគោលវិធីស្រាវជ្រាវបាទ คุณวิสัยได้หรือก็โกวิธีสาวชื่อแบบปรมาณวิสัยนั้นคือมีลักษณะตรงใดอึ้งคือเบิ่งจุดที่ 1 นั้นในក្នុងโกวิธีสาวชื่อแบบปรมาณวิสัยយើងឃើញថាគេប្រើទៅថាខុសខុសទៅវិញមានថាគឺទៀងទាត់ទ្រឹស្ដីដែលមានស្រាប់អញ្ចឹងមានថាគោបំណងធំគឺមានន័យថាទ្រឹស្ដីមានស្រាប់សភុដែលមានស្រាប់ឯកសារមានស្រាប់ហ្នឹងគឺយើង យកមកទៀងទាត់យកមកធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពមានន័យថាយកព័ត៌មានធ្វើទ្រឹស្ដីទាំងអស់នោះសិក្សាមកហើយទាញកម្រិតសំខាន់ខាងហើយបង្កើតបានជាអខេបានដល់ហើយយើងយកទៅធ្វើជាគេតារាងសំណួរឬក៏បញ្ជីសំណួរដើម្បីឲ្យមនុស្សដែលរស់នៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នគាត់ទីមើលថាគាត់ឯកភាពមិនឯកភាពអញ្ចឹងដើម្បីអង្គថាតើសភុដែលគេទៅសេពីឆ្នាំមុន3ឆ្នាំមុន7 ឆ្នាំមុន តែទេឯកភាពលើច្បាស់ដល់ខ្លះឬក៏មិនឯកភាពលើច្បាស់ដល់ខ្លះអញ្ចឹងគាត់ថាគឺជាការសាវជ្រាវដែលចាត់ទុកចូលក្នុងលក្ខណៈមួយរបស់បរិមាណផ្សេងចំណែកគុណវិស័យនេះគឺអត់ទេលោកគ្រូណាខាងនេះគាត់ថាទៀងទាត់ទ្រឹស្ដីខាងនេះគាត់ថាគាត់ប្រកាសទ្រឹស្ដីថ្មីអញ្ចឹងខាងគុណវិស័យនេះគឺគាត់សិក្សាពីអ្វីដែលកំពុងកើតឡើងនៅពេលបច្ចុប្បន្នអ្វីដែលកំពុងកើតឡើងជុំវិញខ្លួនអញ្ចឹងគាត់សិក្សាដើម្បីបង្កើត
ឯកភាពប៉ុណ្ណាគេមិនឯកភាពប៉ុណ្ណាចំណែកខាងនេះគឺអត់ទេខាងនេះមានថាគឺគាត់សិក្សាដើម្បីបង្កើតឬក៏រករកអ្វីមួយថ្មីអញ្ចឹងគេថាខាងនេះអ្នកបាក់3ខាងនេះគេគាត់ចំណុចទី1នោះណាចំណុចទី2ខាងនេះគេថា predetermined predetermined មានថារាល់ការស្រាវជ្រាវនៅក្នុងបរិមាណផ្សាយមានថាគឺយើងបានកំណត់ទុករួចទៅហើយអញ្ចឹងសុខកន្លែងណាទៅថាកំណត់ទុកព្រោះ predetermined គេចង់ថានេះយើងបានលើកទឹកស្ដីយើងបានអានសភុដែលគេសេស្រាប់ឯកសារដែលមានស្រាប់ហើយយកអាទឹកស្ដីយកអ្វីដែលគេសេស្រាប់ហ្នឹងយកមកផ្ទៀងផ្ទាត់ខាងក្រៅអញ្ចឹងសួរថាអ្វីដែលគេសរសេរស្រាប់ដែលមានពាក្យថាស្រាប់ស្រាប់ហ្នឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងសួរថាពីកើតឡើងមុនដល់កើតឡើងរួចទៅហើយមានមុនដល់មានរួចទៅហើយអញ្ចឹងមានថាអាហ្នឹងព្រីឌីតមីននេះគឺមានថាអ្វីដែលវាមានស្រាប់ហើយគ្រាន់តែយើងយកវាមកធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពមកផ្ទៀងផ្ទាត់ថាតើវាទទួលយកបានប៉ុណ្ណាឬក៏មានចំណុចខ្វះខាតប៉ុន្តែអញ្ចឹងគេឲ្យឈ្មោះវាថា predetermined ដែរណាបងណា predetermined មានថាយកឯកសារយកសព្ភទ្រឹស្ដីដែលមានស្រាប់យកមកទៀងទាត់នៅខាងក្រៅអញ្ចឹងអាទ្រឹស្ដីមានស្រាប់ហ្នឹងហើយថាថា predetermined បាទអញ្ចឹងមានថាយើងបានទ្រឹស្ដីមកយកបង្កើតជាតារាងចំនួនអីស្រាប់ទាំងអស់អញ្ចឹងមានថាពេលហ្នឹងយកអាទ្រឹស្ដីទៀងទាត់ជាមួយជាប្រវត្តិខាងក្រៅអត់ឲ្យគេតិចជាមួយក្រុមគោដៅណាតើគេឯកភាពឬឯកភាពចំណែកគុណវិស័យរបស់ emerging design នេះemerging មានន័យថាយើងអត់បានត្រៀមអត់បានគិតទុកមុនតែស្រងដើរតាមតែស្រងទេមានន័យថាយើងសិក្សាទ្រឹស្ដីផ្សេងផ្សេងយើងបានជាកំណត់បានជាច្បល់ហើយក៏យើងសរុបថានេះកំណត់1 2 3 4 5នេះឬក៏ច្បល់1 3 4 5នេះយើងគ្រាន់តែកាប់បានស្មាតហើយយើងយកអ្វីយើងគិតទឹកយកទៅសំភារគេនោះណាទៅសំភារអញ្ចឹងដល់ពេលយើងតោកសម្ភារគេនេះមានន័យថាជួនកាលហ្នឹងវាអត់ដើរតាមអ្វីដែលយើងគិត3 4 5ទេទៅតាមសាច់ជាក់ចាក់ស្ដាយពេលសម្ភារគេទៅគេឆ្លើយអត់ចង់សាច់រឿងយើងបង្វែរសម្ងួលបែកកាត់បែកកាត់ដល់ពេលចង់សាច់រឿងអញ្ចឹងដល់ពេលយើងបង្វែរសម្ងួលខាងកាត់ចង់សាច់រឿងអាហ្នឹងគេថាទៅ emerging អញ្ចឹងមានន័យថាយើងអត់ដើរតាម 100% អ្វីដែលយើងគូសវាទេគឺមានន័យថាពេលដែលយើងតោកសម្ភារគេគឺយើងប្រែប្រួលដើម្បីអត់បានគេចំឡាយឬក៏ឲ្យបានគេអ្វីដែលយើងរំពឹងចង់បានយកដោះស្រាយបញ្ហាដែលយើងកំពុងស្រាវជ្រាវចិត្តចំណិតនឹងហើយដែលគេហៅថា emerging បាទទី2វាចូលទី3នោះដែរទី3នេះគឺគោលបំណងអញ្ចឹងគោលបំណងរបស់ការសាងជាបាបរិមាណវិស័យឬនឹងហើយថាទី1គឺដើម្បីគេនេះដើម្បីចំណុចបង្ហាញពីគេត្រឹមឬក៏ pattern ឬក៏ characteristic របស់ណាបាទអញ្ចឹង
miền nam kê thưa cá stung mật tê đại dương non nghe là stung mật tê đúng đấy làm bay rồi cái cá dương khơi mạch của trên nằm hè thân của nó và cá dương khơi bọc bụng mạch đường lên quạt hai cái kim đưa còn ai cái kim và chấn thì muốn cứ quạt phải đầu tiên cứ gặp hè thân cứ chạy cái stick và cái population là ta con cô đàn và quạt cái quạt ai cái kim đưa còn ai cái kim và đưa còn cần cất dạng nào quạt dương pro rừng dương pro dương sót đưa còn dương sót thì mình muốn đấy thì khi quạt với cái gì chỉ có chân cá nát đi sắc prang prang khu vị thì sao trên bàn bạn làm sai như thế nào cứ chỉ có chân quạt chỉ có nó hai cái phòng một tiêu hoa thắt à hai cái là việc bất chi cái chuyện của đọc phòng hay vì những chuyện của nào thì họ lại là muốn ăn chân quạt chỉ có là hai cái chuyện họ là hai bạn sẽ được chết chuyện của con nào tiền thì họ và hai mũi tiếp theo quạt phải rộng thì cái tùng nẹt nó ở bên ác thêm mũi thì ác thêm tiếp rồi còn tùng nẹt nó ở bên ác thêm trái và ác thêm cái xây dựng tiếp rồi cứ coi cái mũi nẹt phải rộng hai cái phòng chân cái khác cũ bằng non rồi bỏ cả sao chưa bạn bạn mà sai từ tìm mũi là bị phải rộng cái mũi cho con bằng hai vì tùng đô đi lại cả nát trên cái phép thân thì vì miền hai cái mũi đảm bây cho con bằng hai rồi còn tụt tiền là tập hồi tập về cả mốc về nhà cốt hai tí mấy cứ đồng bay xoay đồng nhận tầm đó rồi mình hạ thêm muối mình hạ thêm tiết rư co đồng bay xoay đồng nhé hát nắng họ ta mùi na chỉ hát hai mùi na chỉ họ miền nam mùi na chỉ đặt vườn bơ mùi na chỉ đặt lồng vườn trước khu vực nông nông bỏ khu thì sao thì mà bài bản sấy cứ sống khăn sống khăn cứ miền bay là ngủ trên đồng bay là ngủ cần thay là khu trong đó bay nó cứ trong đó mùi không chỉ đó bay đi không chỉ đó bay đấy ngủ đặt hai thang ca sao thì được bằng ngủ nâng rốt từ đó cô vị thị sao chiếc bạc bạn bạc dày chậm nát con bị sai cùng con bị sai áp chẳng hình con bị sai cô ngọc thông một con cứ to understand xoay dừa rưu con thực hiện tính tính sai chân nhất là cô ngọc nào đó có con bị sai tức là bây xoay dừa bị bằng đất cả cực bằng nước xoay dừa bị phải sắp sắp cả dừa khởi bằng nước xoay dừa là bị bắt vào sau đó bằng nước là bạn cho lòng cắt là không bật tất cả được cả hạt cá rưu co đặt bay cái xoay như là di trùng râu từ lơ hai cá bất cả cá rưu cùng đất rưu dục bỏ là bảy bụi chứ là phía đây cô bằng non sao chứ là bằng cung như là đặt bài chia chọn cái xoay từ bị cùng đất chọn xoay dùng bị cả dục khơi chọn xoay dùng bị bằng sao rưu co cho cái xoay như là bàn di trùng râu lưu sạch là bảy bụi chân miên khác cô bằng non nâng cư viên đừng ở rút kia xoay bỏ quá từ rồi hết cả sao chiếu bài về cái quân nằm sai với các khu vị thì sao chiếu quân nằm sai trên bát của đất mình không biết của đất tí buồn chứ mơ không có một mô tần này không có một mô tần này nhưng không ta sao chiếu bài khu vị thì ta bạc bản hàn sai vì là thằng không có sao chiếu nó cứ dân ra sẵn với cái vũ bật sẵn muốn bắt cái thằng cứ chia sẵn lúa đã dân trái cả chế hai đầu chân sẵn lúa bắt miên thằng mà đã cụ cứ là không quay sẵn đẹp nhưng là không bình chi sẵn lúa được ràng sẵn lúa nữa dương quan nói quan tích ai gặp kiếp bạn ai kiếp ai gặp kiếp con na tất cả đều gặp lăng của mình gọi với trai thì quan quan tích cả agree disagree yes or no strongly agree strongly disagree you're prone tích you're prone lăng cho chặt tích cho chặt lăng chân quan tích là hôn được hôn á chân quan ắt miên trâu ca ai prai ắt miên tất cả khai của người tề miên tham bình chi sùng du kim bình chu đừng quan má còn cô đáo nhất cứ quan tích tập và bàn đang làm này chân biển lịch cùng đi với nhà to đấy này nên là pri thường viên này còn mặc tổng quân ngủ hai sùng du sùng chặt hôn á chân sầm lúa là cụ bậc cao trong đồng chi sầm lúa trong ca sao chưa bạn bạn mà bị sai nên tha sầm lúa được con nó cứ tìm tí áo trong cuộc đào nó quạt tàu riêng đoạt đề cứ quạt con lại tích đề chân hạt tích lại vốn nó hạt lại còn đặt quạt tích ấy còn đặt quạt cụ thang ai gặp kiếp mình ai gặp kiếp ba tê dù là prom tích dù là prom khác mình dù là prom hạt lại quạt tích lần hai hạt lại lần hai thao vơ đi vì thế chân cứ tìm toàn của bạn sai thì chân nhân tha à bình chi sùng lúa nó bị chân tư stay là dương tiên chạy màu tại chưa vào đại bốn đặc thế là dương tiên chạy màu chỉ cần sắc tiên màu bên tiên bàn nó cho một cái bình chi sùng lúa này chân chưa ai còn tích còn ai kiếp ai kiếp chân à cái lại cái thao vừa phải lại tính của nó bị lúc qua các bạn sai thì còn còn tại cái tích ai gặp kiếp rồi còn ai kiếp à đang ngay thì chân hạ chiều verification và chân vì mình lúc tiên biết được rồi tìm mỗi sùng lúa nó chỉ chạy nấu ra là sùng bắt tìm đi những ai ra sùng lúa bằng tìm cái thích hạt what if ឬក៏ what instant ឬក៏មួយទៀតគេហៅថា how much ឬក៏ how many ព្រោះណាអានេះក៏បានដែរណា how much បាទ how much ឬក៏ yeah many ព្រោះណាបាទពីព្រោះសំណួរហ្នឹងគឺអត់ទៀងទាឲ្យឆ្លើយគេវាចេះមកគុត់គុត់ព្រោះណា how much
thu đó là pi đó là pi quan pi quan how many twenty mà thấy chắc có bị bỏ giải gì rồi còn quan ít rồi còn quan distance còn rất là chắc sắp kia rồi đọc kia rồi chắc sủng vú nhưng chắc mong lấy cột cột đặt đặt chắc sủng vú ở bên tất cả bỏ giải gì chắc cái thang sủng vú là cái đấy còn châu là không sủng vú bật tài cứ bật bật nhiệt không nóng cá sả chứ phải mang sải chân là cũng không chịu lắm á chân là không cá cá chủ múa mẹ chân là cá chủ đó mặt chân là cá tiền cú trong mưa là tam cái lẽ cái nào bỏ cái này cá sả múa đấy và sống chết đó đây nó cứ nó cá sả chứ phải quân nằm sải là cũ bóc bóc cái bộ tân đấy cái nào thay cứ chơi đấy nè bóc thân em có sự nghiệp thả bao nè chân bao số mấy tá cũ bao sủng đuôi bao mấy tá cứ chơi sủng đuôi từ lại nát là mình đã cũ cứ chơi sủng đuôi từ lại nát tái quạt xua đòi kế phải đọc về question mình thảo what away where like now when feel now why hay là away how là việt nam ôi sùng đua thuộc hoặc cứ chế cái sùng đua và hai lúc đấy quạt là một tình lấy đủ đó cứ quạt tao sùng kia kế tìm mối cái interview trong semi structure trong structure trong cái interview còn nào tại đủ kiếp chế sùng kia kế mình thật luôn quạt đó cứ tao sùng kia kịp tố tí bi khuôn quát đó cứ tâu sống kết kế sống kết đòi chô rúm mình chô rúm ớt miền bánh hát sống hát cứ khuôn quát tâu sống kết kế thật đã quát chô rúm đứa con mình chô rúm thì hóa đó tí bây cứ quát anh mưa kế tạm video để miền giáp mưa tạm kịp xài lại trong video dô ảnh xâm lê dô rúm thoát dô ảnh cả xa một cái phía rưu gọt phơ cầm náy rưu bộ quát sắc chúng tăng óc luôn là vụ tăng óc đang cứ chiêu bị thi và mua tất là lấy rồi bọc cá sao trước bạn quân đội sai chân quát mình mệt ta sống kia thì nên tham miền tăng bị sống kia miền tăng bị sống kết miền tăng kia cái là vụ và mua lại cái sao bị tập ô rụt thoát sai ăn sầm lên rư có cổng này bài bọc thoa này cài o o o chức năng o bọc thoa ra thấy màu phía rư có bị phía lại cái sao chân tăng óc đang cứ chiêu bị thi và mua tất là lấy cả sao trên tập quân đồng sai đòi pra pra sầm mùi cái cú bài đấy là cú đấy cho nó đi pra nâng nâng cả sao trên tập quân đồng sai là vô thì sao trên tập quân đồng sai là lần hai tháng cứ bị tiên trên bị cứ sầy ô tại chỗ ba đã bị vô nhưng nhà tham miên sắc ấy chân miên hai cứ chân bị cứ sầy nam mùi chân bị cứ sầy hai nhưng họ còn sáng ta không cứ sầy nhưng mà miên thiết ấy khác miên thiết ấy khác cả là hai bàn kia là không được sớm thì hà ta chỉ ác thể chứ hai con sắt thì như thế thì xây màu đó như là bạn thì cái ác ác thể con sắt thì thay vì thiết sống khăn khăn đang cứ xây này chứ ác thiết sống khăn khăn đang cứ xây thứ hai là như màu vàng thì cái dùng cả chữ ác thể để sản xuất ba thiết thứ hai cả thế do ác thiết nó màu cả chữ cái sản phẩm cam nhiên thang sản phẩm cam nó được dùng cả cái ai nên dùng thêm chữ cái tổng đẹp tổng đó đây là vui này nguyên tổng đẹp tổng đó ác thể mùi nguyên tổng đẹp đó với ác thể mùi tiết và sân phù hồ cho lấy sản xuất ác thể mùi bằng co để chạy của lạc thêm một tiết và sân phụ trọng của hạt năng họ lưu lạc thêm muối ai chia co tới ghế đó lạc thêm một tiết và sân bằng phụ trọng như người này là cái khía có chân miên lên tháng hay có tên sĩ sản phẩm cảm thấy nó cứ được cứu trong bóng cáp tờ tám tư xây và sân tư xây kia dạy tham mình tập đạn đó sản phẩm cảm có được cả thằng đạn đó và tư xây kia dạy tham mình chạy quân sản phẩm cảm được cũng có cả chạy quân và tư xây kia thay hạt năng hai chia đó sản phẩm cảm được cũng có ai các thằng chỉ còn chân sản phẩm cam đấy mình mẹ dương nâng tạ xe của này của nát cứ dương tạ xe ta cứ xây là đá miệng và chân nằm pê trong cái đó như là không bị sơ nhé cả na cũng toàn là tạm của nó bị sai mê đê tha lưu cứ lưu trong bằng ca xe là cái con này vừa vì pro cũng nâng tình con này cứ tiên tranh lý cứ xây chân hai trong gói các người ta xe là cái con framework nó cũng nóng cả sao chứ ba phải màn bị sai chân cũng chúng phụ tìm bí ở trong đó là bây giờ cô rìm dù tự xây ở hai dù cô đừng sống chìa rung chắc cũng bắt ra bắt bị thả cảm sắp xuống phê vợ tự hữu nát nâng nông bản mạng sái thì cô tự bắt bị thả sẽ rất là khó phê vợ trong nay nâng nông cao sao chìa bạc quân đồng sái quân đồng sái thì thả kia sẽ rất là khó và sẽ chìa miễn là thả cô an tự xây được bóc ta tự xây được bóc đúng cư trong này dành quyền được ấy chân bây giờ cô bàn an tự xây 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 bóc thì cô bàn chưa bình đất bình đất bóc đúng là sản xuất cứ chỉ cần đặt muối đào từ đồng từ lý đại chiếc đồng roi muối đại dương miền lục khu ba đồng roi thái đồng roi có nước đồng thái chiếc khẩn sập thì lúc khẩn sập biết thao về miền là cả đặt tù lùng tù lì khẩn sập của đất khẩn sập cái cứ tù lùng tù lì thì khẩn sập cái cứ tôi thiên tôi cho bài cái thì xảy trong này khẩn sập nó cứ thiên tù lùng tù lì chiếc khẩn sập chân biết là thao là không khẩn sập nó cứ miền khẩn sập chân cái đấy thì do khẩn sập thì lúc
dương mặt toàn đăng thao vì nhà máy tê dương an tức xe mau ban kể dễ thả chết kể dễ thả ổn tí họ kể thả ca riêng là bài con sang lên trái tim mùi về tẹo tôn cả ta cru đi bi tẹo tôn cả ta sắc tí bệnh tẹo tôn cả ta sắc rạ tim mùi tẹo tôn cả ta chết mau còn riêng được về bổ riêng chân chưa lạc nặng luôn về chất bố đặc chất ác lái đã thay vì hát hát chia phải nhặt chất tế ba phải nhặt thay vì cung vô phải nhặt nó không bỏ cao trên cảm giác sổ phải vâng chất tế tha lực cung tha nghĩa mau bê bổ liêm miền bê bổ liêm miền cru bổng riêng miền xong bà rẽ miền tinh tử lái bổng riêng miền thị xác bổng riêng miền này ghét sắc miền ở nào chiếc ba miền xác cùng tập bỏ nó cứ bị chạm của con đó là kêu chạm của con đó là con này cả miền bỏ sợ chất việc khó khó khá thì hắn ít cư dông cư xây môi cho bằng lọt trong này hắn ít cư dông về cái lạc năng cái tu tàu chất nó biết là dương tàu sắp kia kế nộ dương sắp kia nó chuôn cá vì lực thì năng là ngủ lực vì ạ cần sắp trong phần vâng kiếm cả đọc mình ai cũng lực vì năng vì bố hắn ít vì chị ạ sáng sần chứ bắt ngủ chứ bắt biên toàn cái thì ai đây dừng cân thắng được bắt đến về cái bạc quả ta dừng tập su chưa bắt đầu về để quản chế ta bị trôi rừng hoặc bắt rừng còn bị trôi lực bị nặng chẳng bị ai trôi rừng hoặc đó bị ai trôi lực bị nặng anh ấy bắt đến ngủ ta mình bắt từ đầu phải mình pram mình pram phải anh ấy bắt thì mình pram mình mỗi ai cũng vẫn ai cũng bay bình cua giờ đang khai thác quả đang từ lớn được xây đàm mới đến cứ quá do từ đầu kia chỉ tụ tấu chỉ luôn ta quạt bàn tiền chạy họ vì cái dân thì họ phải phải kêu lên chỉ bảo sản dân do họ có cả tiền để thành sản phẩm rồi mà quát phá nên chung được quạt tàu số ai chung muốn bị bay buôn làm mỗi niệm bằng tay ta cứ chạy sai vì ai từ vì nào vì ai để cái chơi vì nào tình thì họ muốn đấy và bị cua nên cứ chịu kiện cái đủ kiếp ca chạy mong bị con vũ đạo đại quan trở lại và chân của chúng ta chân sông trả lời quên nhiên là tham bằng không ca xa chỉ là cùng là bị sái đông ra cảm sắp dồn bình vớt cùng là hát tại xa cảm sắp kiếm rõm chân nên tha sùng đua đại dương ta sùng phía kế cầm đất đại dương ta sùng phía kế cứ bị lạc nặng từ lông từ lên để vô chồng lại được kê kế ai trở lại mong lực biểu vầy như hùng vân tục chân hai bạn kia ta chỉ cảm sắp dồn bình vớt tìm phần mùi nâng không ca xa chỉ là bài mạng bị sái đông lần hai từ sông nang chạy hay sản phẩm chạy sản phẩm chống ngủ đấy sản phẩm khiếm cứ cài dựng lên một khiếm lên tham mà rồi nè rồi hạ sản phẩm bài sản phẩm là tàu căng tài chán căng tài lo hạ đấy bị thua nằm bay có mọi miền bài hơn hàng p thì họ chân dương đang thấy cái này sản phẩm chạy là ngủ cái này chuẩn luôn con cô đau dương căng tài chán nên tham là họ là căng tài là họ sai và chân hạ là họ chuẩn luôn được chán đấy thì họ thay chia như vậy họ lại tả bên thay tức là lấy dương một bán mình là cái thì lấy một luôn rồi mấy đẹp rồi sáng sắp đẹp rồi sáng sắp đẹp rồi hạ sắp đẹp pi rồi bày rồi đẹp chân hay tầm đấy là bàn nó đấy kia hàng tại trường tầm đấy bàn màn kia chụp luôn nhớ luôn và chân có mấy cái đồ kia đấy từ những prata mà mình thì hiện iPad SPS iPad Stata anh chân luôn đó iPad Atmos iPad Excel lần đầu chân các bạn tầm đấy mà chôn cảm thấy thì ở đẹp đó trong này là nó cả sao chỉ có cùng một size của được hai hai small sub small size tập pi đẹp có bán tập bay đẹp có bán pram đẹp có bán tập bùi đẹp có bán tập bơ đẹp có bán tập bay đẹp có bán cứ trong cô đáo được luôn do trong cô đáo đã đại quan đẹp quá nó đâm ra nó lạnh và hai dương sống thì còn chân là cô mơ thằng ta nó không có làm sai hết cứ như pram sống nè tại chân cô này pi đẹp bay đẹp pram đẹp tập bùi đẹp có bán pê dương tao sống bên kia dương bàn trở lại máu dương học do tao biết nông cảm thì sẽ tiếp tục miên đến khác cứ dương bỏ xa ra mấy cái tam bắt sau này dùng lọ miến lên chụp lại để con cô đào đỏ nó chơi thì lên chụp lại đồng lòng hành tiên tiên của tọa kiểm lòng hành động tiên vừa đặt tay là ai sắc sao mà con làm ất đầm bay xoay rồi chụp lại tranh pi lật phan lịch cả sầm kết tranh pi lật phan lịch cả sầm kết rư có tranh pi lật phan lịch cả mười bịt ô mười ai cả xá rư có mười rục kiếp rư tranh pi cộng nải này và chân khách ăn trên tay đi cả có sai đấy thì tiêm tiêm bắt đi sau chặt lan vì nhà xào chiếu thì cũng đã xào chiếu quan và các bạn sọt toàn luôn bố chỉ môi nâng cao dưới khơi cho bọn con cuộc đáo bình chôn thế là bày rộng chóng lại hay mấy mấy nên lên có tờ hạ khuất của kiếm biên bằng cao khác của con sẽ bị phí này khá ca sao chứ bạn cũng là bị sai đúng đất bằng tài dương một tuần chứ là nâng dưới gặp con nên không có dưới bà bác tạm mấy cái tình đã tìm đi nên thằng hạ màn nhé hạ màn rút là bày ghét bị phí là có lần và chân lần đó anh kia ghé đến chỗ đại dương đất mình hay hình thân ត្រូវជឿលីរិទ្ធិសិលីដាក់ទីមានក៏មានត្រាទីលីនឹងថាចំដល់ខ្លួនចិញ្ចៀងដល់ដាក់ប៉ុណ្ណឹងចិញ្ចៀងដល់ដាក់បែកគេរចំឡាយចេញពីនឹងបាទអញ្ចឹងវាធ្វើតាមពុទ្ធិសិទ្ធិឬក៏គេតាមអានិកខបាទមួយទៀតគឺទីបំពេញមានថានៅក្នុងការសោជិតបរិមាណវិស័យនៅហើយមានថាអ្នកសោជិតគឺ
năng hay chịu miền thang bại mạng thì sai cứ đã sao chưa mình mệt chứ nào mệt chịu cọ một tuần đấy phụ chịu mình quay xe của chạy ở kia tới kìm coi như hai cái chọc cho ngót còn tái nó không ca sao chưa bạn cũng đã bị sai ở tiền đã sao chưa cũng quan tài tua niệm đi sống khả năng vì prup quan cư chuyện nè cái chuyện nè bằng môn quan cư chịu học coi cái bằng môn tuần này luôn quan toàn chân khôn quá đáng cư ta tu để ti giang sầm hẳn chân hai ban chuyên học viên của cụ xe thì đến lần đầu sới được cụ tập trẻ cho bác ta nâng không nông và nằm sáy đến cái thang cả bạc một tuần đấy nhưng bài kết được gì sầm đủ trong nay nâng không có bị sáy đến thang nhẹ sao chứ cứ cho ông còn một tuần đấy ta nhẹ ra phía cụ tại tiền khôn rồi vừa đổi lấy khắc là mấy bán tuần đấy ở bán trẻ lẽ được gọi cho bạn loại chân vi ô mới đi sầm không tha chia bạc nhỏ và lực cụ là cụ được học nghề chân cụ sầm ôn sầm học khôn sống để